maiori forsan, cum timore sententiam in me fertis quam ego accipiam. Maiori forsan, cum timore sententiam in me fertis quam ego accipiam. Maiori forsan, cum timore sententiam in me fertis quam ego accipiam. Maiori forsan, cum timore sententiam in me fertis quam ego accipiam. Maiori forsan, cum timore sententiam in me fertis quam ego accipiam. Maiori forsan, cum timore sententiam in me fertis quam ego accipiam. Maiori forsan, cum timore sententiam in me fertis quam ego accipiam. Maiori forsan, cum timore sententiam in me fertis quam ego accipiam. Maiori forsan, cum timore sententiam in me fertis quam ego accipiam. Datis iceram maerentibus et vinum iis qui amaro sunt animo. Bibant ut obliviscantur gestatis suae doloris, non recordentur ambius. Datis iceram maerentibus et vinum iis qui amaro sunt animo. Bibant ut obliviscantur gestatis suae doloris, non recordentur ambius. Datis iceram maerentibus et vinum iis qui amaro sunt animo. Bibant ut obliviscantur gestatis suae doloris, non recordentur ambius. Datis iceram maerentibus et vinum iis qui amaro sunt animo. Bibant ut obliviscantur gestatis suae doloris, non recordentur ambius. Datis iceram maerentibus et vinum iis qui amaro sunt animo. Bibant ut obliviscantur gestatis suae doloris, non recordentur ambius. Datis iceram maerentibus et vinum iis qui amaro sunt animo. Bibant ut obliviscantur gestatis suae doloris, non recordentur ambius. Insanivit libidine super concubitu eorum, quorum carnes sunt ut carnes asinorum. Et sicut fluxus equorum fluxus eorum. Inhibit libidine super concubitu eorum. Quorum carnes sunt ut carnes asinorum. Et sicut fluxus aquarum fluxus eorum. Insanivit libidine super concubitu eorum, quorum carnes sunt ut carnes asinorum. Et sicut fluxus aquarum fluxus eorum. Insanivit libidine super concubitu eorum, quorum carnes sunt ut carnes asinorum. Et sicut fluxus aquarum fluxus eorum. Insanivit libidine super concubitu eorum, quorum carnes sunt ut carnes asinorum. Et sicut fluxus aquarum fluxus eorum. Ipsa autem Ioannis habebat vestimentum de pilis camelorum. Et zona pellicia circa lumbos. Esca autem eius erat lucus de et mel silvestre. Ipsa autem Ioannis habebat vestimentum de pilis camelorum, et zona pellicia circa lumbos. Esca autem eius erat lucus de et mel silvestre. Ipsa autem Ioannis habebat vestimentum de pilis camelorum, et zona pellicia circa lumbos. Esca autem eius erat lucus de et mel silvestre. Ipsa autem Ioannis habebat vestimentum de pilis camelorum, et zona pellicia circa lumbos. Esca autem eius erat lucus de et mel silvestre. Nolite arbitrari quia venerem mittere pacem in terram. Non veni pacem mittere sed gladium. Veni enim separare hominem adversus patrem suum, et filiam adversus matrem suam, versus socrum suam. Noliti arbitrari quia venerim mittere pacem in terram. Non veni pacem mittere sed gladium, veni enim separare hominem adversus patrem suum, et filiam adversus matrem suam, et norum adversus socrum suam. Noliti arbitrari quia venerim mittere pacem in terram. Non veni pacem mittere sed gladium, veni enim separare hominem adversus patrem suum, et filiam adversus matrem suam, et norum adversus socrum suam. Quia leges populorum vanae sunt, quia lignum deus alto praesidit. Opus manuum artificis in Asia, argento et auro decoravit. Illud clavis et malleis compedit, ut non dissolvatur. Quia leges populorum vanae sunt, quia lignum deus alto praesidit. Opus manuum artificis in Asia, argento et auro decoravit. Illud clavis et malleis compedit, ut non dissolvatur. Rex Spartiarum Onias Dionatae sacerdoti magno salutem inventum est in scriptura de Spartiatis et Iudaeis. Quoniam sunt fratres et quia sunt de genere Abraham. Et nunc ex quo haec cognovimus. Bene facitis scribentes nobis de pace vestra. Sed et nos rescripsimus vobis pecora nostra et possessiones nostrae vestrae sunt. Et vestra nostra mandavimus itaque haec nuntiari vobis. Dixit ergo eis: Et nunc qui habet sacculum, tollat similiter et peram. Et qui non habet, vendat tunicam suam et emat gladium. Dixit ergo eis: Et nunc qui habet sacculum, tollat similiter et peram. Et qui non habet, vendat tunicam suam et emat gladium. Dixit ergo eis: Et nunc qui habet sacculum, tollat similiter et peram. Et qui non habet, vendat tunicam suam et emat gladium. Dixit ergo eis: Et nunc qui habet sacculum, tollat similiter et peram, et cui non habet venda tunicam suam et emat cladium. Dixit ergo ei: Sed nunc cui habet saculum, tolat similiter et peram, et cui non habet venda tunicam suam et emat cladium.